maw. Tua ahih ciangin hih la tawh kisai in ah, la phuak pan ah bang bulphuh a a phuah hiam cih pen tuni in ah kei tawh hih lai panin ah ken hong sim ning in ah ngaikhawm ni ci-in ah hong zawn ing. Joshua a lian 6 a neu 7na bulphuh a a phuah hi in ah, Lai Siangtho mun nih a bulphuh hi. Tua ciangin amah in mite kiangah, mainawtin pai un, khuapi kimkotah pai unla, Topa thuciamna singkuang mai-ah hiamtawi mite paisak un, a ci hi. Mainawtin pai unla, thukham singkuang mai-ah hiamtawite, Topa thuciamna singkuang mai-ah hiamtawite, hiamtawi mite paisak un, ci-in ah a paizia ding uh a genna maw. Tua ciangin ah Thuhilhkikna a lian 31 a neu 6na bulphuh a a phuah hi in ah, tua tengah thahat unla hang un, lau kei unla amaute kihta kei un, bang hang hiam cih leh note tawh hong paipa in Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo ding a, hong nusia lo ding hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Buhsipi ngakte a dingin ah Lai Siangtho mun nih simkhin i hih manin ah na gil uh vahta dingin ah lamen ing. Tang khatna ah ka bizu na mang leuleu. Hih tua nute hong kidem la pen Tedim i labu 179 hi in ah, Khrih galkapte nah ci-in ah, Christian Onward, Onward Christian Soldier maw, Soldiers, Onward Christian Soldiers maw, Jesu galkapte maw, ci thulu hi. In ah, tuni in ah eite khempeuh pen Khazih galkapte hi hang cih hong hanthotna uh tawh hih phatna la hong sai ta maw ci-in ah ken zong tha na ngah mahmah ing. Tang khatna ah Khazih galkapte nah galsim ding kuan un ci-in ah hong sakna uh tungtawnin ah, galkap i cih limlim pen tu lam ciang zong kithei mahmah in ah, pawlkhat a hua mahmah om, pawlkhat a it mahmah, a lungdam mahmah zong om. Pawlkhat in galkap ci limlim leng a mitsi dukduk maw, a tuk dek bang zong ki-om liang. In ah tu laitak nute in hih galkap la hong teel bilbel ahih ciangin maw, nute bel a hang ngiat maw, a pil ngiat ci ding maw, a nasia ngiat ahihna zong tuni in ah a thakin ah phawk hang. Galkapte pen command mate, bang a leh a meng, thupiakna, sawlna, order, a man loh a phamawh. Amau thu a, a ut hun uh lum, a ut hun vua tho, a ut bang uh nek, a ut bang vua a puan uh silh, a angkilh khawng kikim siangsiang lo, a but khawng uh siang maw siang lo, a lampai dan mahmah uh zong. Ei banga lam kawma pai cih dan maw, khuadakdak kawma khuakha lawzaw khawnga kituk lianga pai cih bang om lo amau. Hi setset maw, be nya be ci-in ah, dena ten bang bel hong lak zo mahmah in ah maw, sitai thei mahmah in ah. In ah galkap i cih limlim pen ama ut banga a ta thei hi lo in ah, tungsiah a nei. Tungsiahte thu pen a kawi a mama. Ut in ut ta kei leh, lawp in lawp ta kei leh, deih in deih ta kei leh, hoihsa in hoihsa ta kei leh, amen, a mang lian, a zui lian, a sem lian dinga a baihsa a om uh ahihna zong i vekpi in ah i theihsa hi. Tua mah bangin ei pen Khazih galkapte i hih manin ah thudang tampi tak, Pasian in ah hong sawlna mate, command, hong piak pen, gadih hong piak zong tampi, hih semun pel lo a nasep ding uh hi ci a thu hong piak zong tampi tak a omte Khazih galkap, Khazih nungzui, Khazih tabeh, Khazih mi ahi nang le kei in i mang hiam? Khazih galkap, Khazih nungzui i hih takpi leh bangzah ciangin galkap hoih, galkap gina, Jesu ading, Pasian adingin ah galkap kician i hi hiam ci-in ah tuni-in ah kisit phathuai sa mahmah ing. Bangzah ciang i mang hiam? Tukum kha giat a bei ta hi mate. Tun kha kua a kipan ding hi ta hi hang. Tukum i thubulphuh pen Thessalonica masa a lian 5 neu 16. Tua tengah zong comment khat hong pia hi. Denin ah nuten hong simna comment vive. Banga lungdam tawntung un cih pen, na ut uh leh lungdam unla, na ut kei uh leh la lungdam kei unla cihte pawl hi lo. Lungdam loh a phamawh. Pasian galkap ing na cih leh lungdam in cih pen, nang ut lungdam man leh lungdam loh man, nuihzawh man, hauh man, zawn man, zakhan man, neih man, lam man, cih bang dam man, dam loh mante tawh a kisai peuhmah lo a, lungdam un hong ci ahih man i lungdam suk ding pen Khazih galkapte in ah i zui hiam, i mang hiam ci-in ah nuten hong hopih hih tungtawnin ah hong hopih ai ta maw cih zah dongin ah kei bang, na action uh ka et kawmin ah tha la in ah na kisuang mahmah ing. A zom ah ci lehang thu ngen ni lo un. Na ut uh leh ngen un. Na ut kei uh leh ngen kei un cih khawng a pa vet hi lo. Thu ngen ni lo un. Khatvei nget tawh pha zo. Zingsang na an nek dingte ngen, na thawhteh lupna tungah Topa Pasian amen ci lecin pha zo cih banga hong koih nilnel, hong deih nilnel hi lo. Thu nget ding, thu ngen un, thu ngen un bek zong hi lo. Tawntung un, continuously mate, a kizom paisuak a thu i nget ding pen Pasian i hong sawlna hi. Tua ahih manin ah hih a meng Jesu galkap i hih a ahih leh galkap khat in a pute thu mang kei leh bangteng a tuak tam? Dan ken a tuak mumun mahmah e, a luksaih khawng uh pua lenlan in ah nisa lakpi a ding tekta cih khawng, amau pen tua bang a le bang ai tam i cih leh dan thuak khawng na hi thei e maw? In aih kei leh tai tantan in ah cih khawng e, dan kipia cih khawng hi in ah, a tungsiahte uh thu a man kei leh pen gawtna maw, khalna maw, hilhna maw, na mang ta dia, mailamah mang ding maw, mang lo ding, zui ding maw, zui lo ding cih pen amau a kitrain ngiat maw, bangci a ngeina le a dan ngiat ahih mah bangin ah eite zong Khazih galkap ci napi hangin la sa leng lah i kampi bek tawh sa, thu ngen leng lah a thupong a ngen, Lai Siangtho zong nuntakpih mel, ngah mel, sim mel, ngeina a. Tun galkapte bang zingsang nai bangzah tho ding, a tho ciang ken nidang zat lan en ngei e galkap ka maw, TV i neih lai-a tua teng paipai ci leng maw. In ah, a gam sung khawng a kuan uh ciang cih khawng tua cianga a tan si a banga le, a training uh cianga a baih vet lo e maw, tang thei vet lo. Tua dana a khedap khawng uh a nit le zong a puten dan a pia hi ve maw. A na khempeuh a koih nading mun a koih kei le zong, a hih ding banga a hih kei le, an zong a gaih zah ding a gaih kei phial le zong dan a kipia hi mai tam ciang a vekpi in bel ei zong galkap va lut ngei sam lo hi ciang maw, theihpih khangin ahi zongin ah a tungsiahte thupiak thukhun ahi zongin ah sawlna le deihna pen a tungsiah a bu a mangte lungkim nadinga a lungdamsak ding uh pen a hanciam mahmah hi ve. A hanciam zawh kei uh leh lah a man hi ta e maw. In Timote nihna lian nihna sungah zong galkap tawh kisai Paul in ah Timote a hanthotna ah na gen in ah galkap Pasian a dingin ah, ei pen Khazih galkapte i hih manin ah tuni-in ah bangzah ciang Topa thupiaknate zui khin i hiam? Note leitung khempeuh pai kawikawi unla mi khempeuh keima nungzui na suaksak un cih gupna thugenna e, bangzah cianga mang khin i hiam? Piakkhiatna e, bangzah cianga Pasian thu mang i commander maw, ei i bupa, i mangpa, i thuneipa, i kumpipa, dialkhai-a i mai-ah hong paipih pan koi lamah hong paipih hiam cih leh galphual lam hong manawhpih hi ci-in ah den in ah nuten la hong sa uh hi. I paina pen zi, numeite bang nik en ding hi lo, second hand en ding hi lo hong paipihna maw. Picnic pai ding hi lo, an limlim, tui limlim ne zihziah dinga sabuti sai hong kipaipih zong hi lo. Galphual ah, galphual bangzah lauhuai cih pen gen cian kul lo a i theih tawm khat a ging om le zong kongkhak gin ngaih bek, mi bel ke bek zong koi tengah le kici zazen ih cianga maw, tun bel kitel lo ta e galphual khawng pen maw. Ina galphual lamah i makaipan hong paipih hih manin ahi nimnem, ahi hithiat, ahi dihdiah tawh galsim nih i pai leh kaplup. Ei pen galphual tung man lo a lam kalah hong ki-ambush ding pawl maw, ahih kei leh gilkial a si ding maw, thakhauh zo lo a maw, bangci bangin ah Pasian mai-ah i tung zo ding hiam ci-in ah tuni in ah nute lasakna tungtawnin ah tha ngah mahmah hang. I mai-ah a paipa pen i makaipa, ei kia bek va pai vo hong ci ziau lo. Leitung a bei dong note tawh kong omkhawm ding hi ci-in ah eite hong ompih ding hong kamciam banah amah i mai-ah pai. Nga pio talu loh, nga loh talu ma loh ne a ci makai galkap mang Jesu hi lo. Sihna ding om leh amah hong kikham hong si, thuak ding om leh hong thuak, kial ding om leh hong kial, nat ding khempeuh i mai-ah aman hong thuaksak khin zo ahih manin tua Jesu nungzui hiathiat a i paina ah Jesu in tha a ngah diam, ka galkap hoih nu, ka galkap hoih pa, ka midikpa, ka tapa, ka tat man om mah ei, it man om mah ei, phawk man om mah ei, damsak man om mah ei hong ci ding hiam ci-in ah khat veivei na lah kawmkawm in ah na ngaihsunsun ing. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu mitsuan a i pai ding Hebrew a lian 12na ah zong i tuk theih nading tam lua mahmah. I kim i pam ah i lungkiat theih nading lauhuaina, duhna, lungkham sinkhamna, buai theihna tam lua mahmah ahih manin ah tua i paina ah kua mitsuan a, i mai-ah a paipa Jesu i mitsuan kei a leh kituk ding. Peter in ah Galilee tui tungah Topa, kei zong pai nuam, nang pai banga a cih ciang Jesu in hong pai in ci. Amah zong Jesu en in ah a pai leh ka laisai, Topa, kei tui tungah pai thei ci. Nuam lua sin ci-in a khuadak leh a kiangah tui hualte hi ziahziah in a vangingte tuite a muh ciangah nuai kei tum lo ding maw a cih leh tumsuk in ah Jesu a mitsuan laiteng tui tungah a pai viauviau hi ve aw. Ahi hang a kim a pam a et lian ciang tui panin ah tumsuk hi. Tuni in ah ei zong i mai-a paipa Jesu mitsuan a i neih kei leh, se amau zong tua ci lopi bang ei bekbek gim peuhmah ta hang ei, amau hih tau hen aw i cih khak hun hong om ding e. Tua ei bek maw cih khawng ahi zong, bangci dia kiphatsakna ahi zong in ah, bangci dia i kim i pam en leng thadahna ahi zong in ah, lungkiatna ahi zong in ah, he amau zong tua ci piangthak ci napi in zong tua ci kei bang, bang kilamdang a ei zong i kikhop loh hang cih khawng ahi zong, i thunget loh hang cih khawng ahi zong, tua khawng kua pakuan thei ding lah hi lo cih khawng ahi zong in ah, Pasian galkap thupiakna i zehphit hun tampi tak i tuk hun, i kiat hun, i tumsuk hun, i puk hun, i bah hun, i buahkai hun tampi tak hong om ding ahih manin ah, ei et ding pen kei nong et uh leh zong tuk ding, makaite na et uh leh zong tuk ding, founder-te i et leh zong tuk ding, upate na et uh leh zong thangah huai mahmah maw. In ahi hangin ah bangzah takin ah thangah huai ta leh ei et ding, i mitsuan ding pen Jesu hi. Jesu mitsuan in ah galsimna galphual ah i pai ahih leh Jesu zawhna tawh zawhna a lakhawm dingte hi hang. Topan tua dongin ah zawhna lan a khai zo dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciang tua dan a gal i simna ah singlamteh pua unla na mailam nawt un ci hi ve maw, nungkit un ci lo, lam pial un ci lo, lam bang un ci lo. In ah bang hangin ah Jesu in hih lungdamna thubu lite sung khawngah ama singlamteh hong puasak lo ai tam khawng ci e maw ken. Bang hang nomau singlamteh mah pua unla ka nung hong zui nuamte in hong zui un ci sese hiam ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah Jesu singlamteh hi leh en pua zo lo ding. Tua ahih ciangin ei singlamteh mah pua a Jesu nung i zuih ding pen tuni-in ah ei Cimnuai tate Jesu galkap i hihna, Jesu nung i zuihna, kuamah dang singlamteh zong puaksak kul lo. Na vengta, na upata, na makaita, ahih kei leh na lawmta puaksak kul lo. Nangma singlamteh mah, nangmah mah in pua a Jesu nung na zuih dingin ah tuni-in i lai in ah eite hong hopih hi. Eima singlamteh, kei singlamteh le nang singlamteh kibang lo thei e maw? Nang thahatna, kei thahatna kibang lo ding. Nang nopsak, kei nopsak kibang lo ding. Kei lungdamna le nang lungdamna zong kibang. Kei thanemna, kei puk theihna le nang puk theihna zong kibang lo ding. Ahi zongin ah nang lelhtak pen na singlamteh mah nangmah kisuan in ah i deihnate nial ding ci hi ve maw? Tun en Jesu i zuih khawng pen singlamteh i mai-a dialkhaipa a zui kici, Jesu galkap kici napi hangin ei deihna tawh zui e. Thu ngen leng thupha ngah ding ci, dam ding ci khawng tawh thu ngen. Biakinn pai lo ka hih ciang ka cina hi, biakinn pai ta ning khawng ci, cidam nop man khawng a na tu na tate thupha ngah ding peuh ahi zong, na ma kihon nading khat peuh ahi zong, na zakhan nading khat peuh ahi zong, nang i deihna khat, nang angsung khat, nang hamphat nading khat lamen khawng a Pasian nung, Jesu nung na zuih leh tuate khempeuh nial inla singlamteh pua in ah tua teng Jesu i zuih ding pen tuni in ah nong hanthotna uh la tungtawn in ah ka thangahna ken tuni in ah hong gen sawn hing. Tua ahih manin ah pumkhat hihna pen thupi mahmah. Guahzu ahih ciang kong gen lai, tua hi kei khawl ta dih veng. Pusuak leng kawt ding na ci uh na ding nat gual tam mahmah, tu khinkhian lai ni. Na ut uh leh na lusu unla na ihmu lel vo. Na pusuah vua na ci uh a natsa. Kong khual dan, kong it dan. Kipumkhatna cih pen tang lina le tang ngana zong maw halsuk gawp mang ni in ah. Kumpi gam, tang thumna, tang lina maw, kumpi gamsia, kumpi kip lo mate, kumpi za sia thei hi, kumpi gam kip kei cih bang bel ei tawh kituak mahmah e maw, Kawlgam tawh. Kawlgam tawh ei tawh. In ah i min i zate zong dena i cih mah banga vasa singkung tungtuang mah hi mate, a kibang hi in ah, a kip khat zong om lo. A kho khat zong om lo, lungmuan nading khat zong om lo in ah. Hih i kumpi gam i muh theih, kumpite zong kisia thei mah, i min i zate zong, i neihsa i lamsa, i innte zong kang thei mah. I sit, i hum, i dal, i khol, ka tute ading, ka tate ading, ka inn ding, ka lo ding i cihte zong kisia thei, cim thei, sia thei, kang thei, vut le vai suak thei, kang hen ci lo kai maw, thei bek ci kai. In ah, tuate a kip khat zong om lo hi nong ci ve vua maw la ah. Kumpi za sia thei hi, kumpi gam kip kei. Hih hang Jesu pawlpi cikmah sia ngei lo. Bang hang Jesu tawh kipawl thu um mite sia lo hiam cih leh, a sisan tawh ong tat hi ve, a sisan tawh a thugen, a luang a ban tawh a phuh pawlpi ong tatkhiat mite hi ven. Bang hang Jesu in dal zo lo ding, bang hang Jesu in bitsak zo lo ding. Ahi zongin ah a dangdang i muan tua ci lai ngawn ing, dam lai ngawn ing, hat lai ngawn, ne lai ngawn, ka tu ka tate hong dam peuh leh ci-a a kimu thei nate i suan i muan khak mawkmawk leh kisia thei kip lo hi. Ahi zong a kip pen Jesu bek hi. Ci-in ah tuni-in ah nong hanthotna uh tungtawnin ah lungdam mahmah cih zong ka thangahna hawm sawn ing. Tuate kipumkhatna pen nong kilet ngeingai vua, na lah dante uh bang si taisa lua, siam mongsa lua, singlamteh lim bang mate, khatvei leh na liangvuang pua laplap zel, khatvei leh na khut uh tong lam dada zel, kilang lua hi mai ko. Singlamteh a tua tungah Jesu bang ka mitkha bang na mu dada kei e maw. Ina, tua cianga i phuaih khatte bang e, bang a lam kawmkawm vua hong kikhin diamdiam ina, singlamteh lim bang suai kei uh e maw, siamsa lua e maw. Pawlkhatten pum khat ciang bang e, hong kilen ina, hong hih luailuai in tua bang bel zong kei bang ka muhmuhsa hi ina maw, ka muhmuhsa ci ina, ahi ding mah hi ina, khut kilet cianga pum khat ahihna pen a kilangsa ina, pawlkhatte bang ina, pum khat cianga a kikal vua hong lut diamdiam ina, pum khat khawng suak ngeingai cih khawng maw. Tua dan khawng a lah dan zong siam hong sa lua e. Cimnuaite kipum khat ding, Cimnuaite khut kilena mainawt dia Topan hong deih lua ahih mana, a tuamtuama hong laka hong gen kei in ko zong tha na ngah mahmah ung, tun ka nuntakpih ding bek uh a kisam ta maw. Tua hong lak pen phuaih nga ci leng, phuaih khat a tawm pen mi 10 ahih kei a ding ngam lo dia ve. 10 pan a tungsiah bek mat kipia dia cia maw. Ina, 50 a val om ci leng, 60, 70 bang teng hong kipum khat bek leu cin zong Jesu gam pen a kiphut zo ding, i pawlpi pen a nungta, a cidam, a thahat, a picing zo ding ahihna zong tuni in ah hong mukhiasak na hih manun ah lungdam mahmah cih zong hong pulak nuam ing. Hih kipumkhatna tawh gualzawhna pen Topan a deih ngiat, a piak ngiat, i thubulphuh zong tua mah. Jericho kulhpi hih zah a a sah leng nih kipaipeh ci ta ngial guai, mi nih kipaipeh ci le zong sahsa lua lai ing. Ken ei kulhte bang hih sang pa zaw thei lo maw, sum bei lua a ci hi lai kai ve maw. A kua zong lut ding ahi a cih dan a, in tu lam ciang bel bom khawng mai khawng om ta in a phadawm lai ci ve. In a tua hi kei le sik len khawng tawh na um le ung maw. Bang a le khat mahmah di ven. Kikhawm, a kikhawm ngam lo bang om phial ding na hih ciang va cih na. Hih Jericho kulhpi pen leng nih a kipaih naksa di ven mate. Nak sau, naksa, nak san, nak muanhuai, nak kip, sum tampi bei a, tha le ngal tampi bei a. A lam uh pen temta le temmuk, thaumuk, bommuk khat zong, dynamite khat zong pha lo a, kicim cih pen Pasian vangliatna tawh a kicip mai theihna, kicim le pen bang a le hih pen kicim suk le a nuai-ah om ding ahi ve maw. Ahi hang Jericho kulhpi pen a kicim hi lo, a sungah tum mang ci e. Ka updan tu nunga zinlin bang, zinlinna muna a omte nung gen ciang, inn that khat bang a nuai a tumsuk in a, that nih bang a tumsuk zong om in khawng ci e maw. In ka laisai Jericho kulhpi zong lei sungah tumsuk a cih pen hi thei mah in cei bang na ci kei e ken. In a, tua pen tua zah a, a sah a muanhuai a cip theihna pen Pasian thu a manman uh hi zen ahi ve. A bupa uh, a mangpa uh, Pasian, Joshua a makaipa tungtawna a cih bangbang vuata, kei hi leng, no hi le uh cin zong kong muan loh mai dan maw, kei hi leng zong ka ngap loh mai dan. Ni khatin khatvei kimkot un ci. Pau kei un ci lailai maw. Ei pau lo a na om zo un a, na pau un a kikhop sung no le no, na kiho un a ci le. Lusute bel kiho khol lo ding maw. Mang khawng manang pau kha diai kei le. A tawlam pan khawng pau diai kei le maw. Nak sia zianga a nak khawng pan pau diai kei le. In a, pau lo a om ding cih khawng pen baih lo e maw. In, Tua biakinn kimkot vo ci leng zong kei bel phamawh kei, kei ka khukna, ka khena, kei ka khedap nuam kei khawng ci ding. Kei bang bel ngap khol lo ding e maw. Inah tua pen ni khat a khat vei ci. Khat vei lian ka phamawh kei, kei ni sagih ni tua zah veivei ka kimkot sang kei ni khat a nih vei ta ci mai ning kha a ci bang om lai zen nu ci. Ahi hang amau ni khat a khat vei a cih leh khat vei mah kimkot. Gim lua ta ing, kei hong pai kei ning cih zong om tuan lo. Tua ci ni cih leh kithutuak lua, kithumang lua. Pai, pau lo ding cih leh pau lo. Ciangah pai un cih leh pai, kizui un cih leh pai, kimakhelh lo cih leh kimakhelh lo. A masa kua pai ding, a nihna kua pai ding, a ciangcianga a gen sitset banga pai uh inah, a ni sagihna cianga sagih vei, khat vei bek hi nawn lo. Tua hi cianga a veka kigawm le bangzah vei Jericho kimkot a leh 13 vei maw? Ni khat a khat vei ta guk vei. A ni sagihna sagih vei, 13 vei. Kimkot in bangmah piang vet lo. Ni khat a khat vei ta kimkot, ni khat ni bangmah la kilamdang lo. A galkapte uh la ding lenlan a kulh tung khawng maw? Si mahmah lo. A kuamah a tho vai a bang zong si lo. Pasian zong a bang cia le a piang mah ding a le ei galsim dan zong a bang khat vei bei khut tum zial a tup cih la om lo maw, tuat cih la om lo ci. Ei bang hi leng phunphun ding i muhna tawh, na vaihawmhawm ding, na seihku yinyin ding i cianga i thadah sia hi bang bel a lim a lai mahmah piang kei. Hih zo kei ni ci mai ding e maw? Cimnaite Golden Jubilee innpi khawng lam thei cia thupi kei. Hih tuate sang tuate thupi zaw cin, thupi zaw cihte la pia tuan lo cih dan maw? Tua dan khawngah om mang ding e. Inah, ahi hang amau pen a cihcih banga mang hanciam kei. Sial pia ni a cih le sial. Mi khat in sial khat a cih le sial inn khat pan guk bang thuat cih dan maw? Tua dana amau zong ni khat a khat vei. Hih kum 50 sungah ka lungdam kohna, ka kum khat khasum, ka kum khat khasum cih bang thei maw? Kum khat a kha khat khasum hi lo. Kum khat sunga i san buppi, kha 10 le kha 2 ai, khasum kum khat ai sum lut ci mai ni maw? Tua pia leng zong khial ding maw, lungdam kohna dinga? Tawm, hawmthawh mah lai mai lo ding maw, en tua pen tamsa maw no? Kum 50 ah kum khat. Tua tawh leh lah nang ci mai inla, na khasum zong na sang nawn dah inla cih khawng a om sang mate. Cih ciang tuate hong om ding ka cihna hi peuhmah lo. I lungdamnate pen tua daninah kithumang diamdiama Jericho hong kimkot uh cianginah Pasian om khong thei lo hi. Kithutuahna, kithumanna ah hong pai, ni khat ah khat vei, ni sagihna ah sagih vei hong kimkot khit uh ciang hong cim, awng a cih leh awng, dai a cih leh dai. Tua banga pai a cih leh kithumang uh ahih cianga guai, a kithumanna hang unah Jericho kulhpi pen amau tha tawh a zawh vet loh ding pen Topan zawhpih inah tua Jericho luahsak Khanan gam a luahpihna pen i vekpi inah i theihsa hi. Joshua cikmah a galsim ngei lo. Egypt gamah sila a khang hi ven, sila a suak. Egypt gamah kum 430 sila, amah kum 40 a phaka Moses nungzui-ah kum 40 sung Egypt gamah sila om a, tua khitteh, Khanan gam zuan dinga kum 40 sung sehnel gamah pai a, kum 80 bang a phata Joshua. Makai cikmah a training kah ngei lo, galsim ngei lo pen Pasian Mosi tungtawna nang makai inla hih Khanan gam va sim unla va luah un. Bawngnawi le khuaizu luanna gam Khanan gam a ci hang, ahi ci omsa pai ziau a luah thei hi lo. Amau sang a golzaw ngal khuahang ciacia a pha, minam sagih bang a luahna nuam a sakna uh a om zihziahna tuate hawlkhia lo a, tuate nawtmang lo a amau a luah thei ding hi lo. Ahih maninah tua teng khempeuh a nawtmang dinga khatvei zong galkap a sem ngei lo Joshua pai inah, makai inah tua Jericho hong sim inah Pasian in zong huh inah, Pasian inah tua banginah gualzawhna a na piak mah bangin En zong i mailam ding ngaihsun le, lungzin huai lua, Jericho kulhpi banga sah lua, sang lua, cikmah huna a cim zo ding hi kei, ei thahatna tawh ahi zongin, na upna, na thumanna, na kipiakkhiatna, na thungetna, na cihtakna, Pasian na biakna, Pasian na zahtakna, tua teng i gawmkhop cianah i hih zawh loh dingpi Topa nang le kei thumanna hanginah vai hong hawm ding hi. Khazih galkapte tho inah mainawt ni. Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen.